IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama may sayang ka ti mental health Caravan iti gobyerno probinsyal babaan na ti opisina ti Speak Up I'm Here Mental Health Center. Dahito ikat paset ti Kalikagom at Ilocos Norte Youth Development Office apalawaan kan patibkaran na tinasaw a programa. Second kan Youth Development Officer Winter Ventura, agturog ti grupo da Kadagiti Agduduma pampubliko a pagadalan dito syudad ti Lawaga when it is Schools Division of Lawag City, kaniti Schools Division of Batag, tapno direkta kasarita ragiti agtutubo, kani pakaammo kadakwada may panggap iti mental health, panagitan dudo ti suicide prevention, kan panangisogorado karagiti estratehiya tapno malabanan ti stress sa mapaspasaran ti maysa nga individual. Dito'y paya ginundawayan ti grupo amang ipalagip nga adda wenno silulukat ti Speak Up I'm Here amang ipaay karagiti serbisyo a kasapulan dagiti agtutubo no makapasar da ti problema iti mental health. Imunan nga inrakurak ni Ventura, aday ito'y ti maysa karagiti wagas da, tapno idanon ti programa ti gobyerno probinsyal. Kinunana na panunutan da daytoy agaputa patsyon na, anapin pintas no direkta makasarita dagiti ubinga, may naig iti mental health concern, nang runag at may bilang dagitoy a vulnerable karagitoy a panawon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.